Ni jɛ kɛ run waŋ malɛ, kɛ run waŋ malɛ kɛ cäŋ däär gua̱a̱th nan ba ɣɔɔdan thi̱n, gua̱a̱th nan cäŋ däär thi̱n cɛ nɛr yɛn Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɣän gatdun i̱ Biɛl Jɔt la nɔŋ yɛ thok läri kɛ Man Nuäärä TV wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. A walɛ cäŋ kä 18 kä pay in kɛɛl in ruɔ̱n 2026. Ba yɛ nɔŋ läri ti̱ti̱ bä jiökni yɛ ɣɔɔdan ca ba kɛɛliw gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n kä state ni kɔn naŋ wäl diaal kä Western Bahr el Ghazal, Western Equatoria, Western Nuer, Central Equatoria, Central Nuer, Eastern Equatoria, Eastern Nuer. Ci ɣɔɔdan ca ba thi̱n kɛ mal nɛ kɔn kä Northern Jonglei gua̱th nan ti ko̱r thi̱n kä Jonglei State. Ca ba kɛ mal, ca ba kɛ mal kä Eastern Nuer kä ca ba kɛ mal gua̱th diaal kɔn dee yɛn thi̱n, te nɛ kɔn diaal tekɛ thi̱n dee jiön ɛnɛ bia kɛ mal, ɣän gatdun i̱ Biɛl Jɔt la nɔŋ yɛ thok läri. Banɛ wä kä läri kɔn in kɔn nɔŋ ba kam yɛ. Kä mi nan nɔŋ ba kam yɛ ɛn täämɛ, bä mi nhiam kumɛ Kiir cɛ ɣöl pan kɛ thiaŋ cɛ ɣöl kä Jonglei State, cɛ ɣöl Bor kä capital Jonglei State. Cɛ jiɛn kɛ dee ni kɛ diaal puɔ̱nydɛ kɛn jɔr latkiɛn diaal kä Bilpam cikɛ wä. Kɛn nɛy diaal ɛ tɔ̱ cikɛ wä kɛn diaal ka Bor thiaŋ cikɛ cop Bor. Kä mi nan wa lɛl ɛ kɛn bä ŋuɔ̱t ɛ bä jɛ kam yɛ kɛɛliw thilɛ kɛn mi dɔ̱ŋ bä ba̱ny yɛ. Kɛ ɣöö Kiir puɔ̱nydɛ ce̱tkɛ mëë cä la̱r yɛ pan ɛn ɣöö nɛnɛ Kiir cɛ jiɛɛn cɛ la̱r ɛn ɣöö nɛnɛ jɛn bɛ wä kä Mamaliat kä front line kä Jonglei State. Ce̱tkɛ mëë ca kam yɛ pan ɛn ɣöö nɛnɛ cɛ jɛ la̱r kua̱c ilɛ kui̱ kɛ cök tin kɔn tin bi wä jal kɛ jɛ kä Jonglei State kä Northern Jonglei kua̱k ilɛ kui̱ kɛ cök ti kiɛn. Mi nan dɔ̱ŋ bä la̱r yɛ kä mi nan ci wɛɛkɛ kɛ kɛn cikɛ jiɛɛn kɛ nɛy ti dee ni ti kur bäkɛl kärɔɔdiɛn kɛ tin kɔn ci wä kä Jonglei State kä Bor kä headquarter bi ta Jonglei State. Kɛ nɛy ti kur bäkɛl kärɔɔdiɛn kä nɛy ɛ tɔ̱ wäkɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ɣöpdɛ kumɛ kɛɛliw bɛ ɣööth Bor kä mi nan wa lɛl ɛ kɛn. Ca jɛ la̱r ɛ ɣöö nɛnɛ kɛn ba mi nan ɛ joc dee South Sudan ba wä jɔl kɛ nen ɛ kɛn kɛ waŋdiɛn rɛy Buɔɔr. Kɛ ɣöö dee South Sudan kɛɛliw mi cu 45,000 nɛy dan ɛ ca naŋ kä Duk kä Northern Jonglei. Ɛ dee rɛy lɔɔkä kɛɛliw dee rɛy wä clear kɛ ka̱n tin naŋ diɔ̱k diaal. Kä dee tha̱a̱n ɛ dee wä deploy kä Duk kä dee tha̱a̱n ɛ dee rɛy wä räth kä Ayod County. Wa jɛ guic yɛ kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ ŋu mi joc ɛn dee mi ciek kɛn nɔmɔ. Nɔmɔ ɛ jɛn ɛnan naŋkɛ ɛn ɣöö nɛnɛ bikɛ wä kɛ ɣöö dee South Sudan kɛɛliw jɛn ɛ dan ɛ ca naŋ kä Duk. Kä jɛn ɛ dan ɛ ci wä wuur tin jal kɛn kɔɔriɛn kɛ ŋiɛɛr ce̱tkɛ ta̱a̱ ɛ dan ɛ ca nɛ nɛn pan ɛ jɛ. Mi nan ɛ kual a lar yɛn täämɛ bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ dee yɛn nan ɛ naŋkɛ ɛn täämɛ min ci cop Bor. Te rɛydɛ kɛ Uganda ni ti 200, te rɛydɛ kɛ nɛth ti 200, te rɛydɛ kɛ cur sa jiec mi 200 kɛ nɛy tɔ, nɛth kɛ nɛy ti kuɔr kärɔɔdiɛn rɛydiɛn tha̱a̱ŋ nɛn kɔŋ tɔ, kɛ operation, jiec inan la wä la maca. Kɛ nɛy tɔ rɔɔ kɛn kɔn ca naŋ Bor mi luɔ̱n ɣöö nɛnɛ kɛ kɛn nɛy tin kɔn ci duɔth rɛy Jubɛ kɛ kɛn kɔn ci duɔth rɛy Jubɛ kɛn ca naŋ Bor kä ta̱a̱ nan wɛɛkɛ kɛ ɛ ɣöö wä kua̱r diaal wä kɛn wi̱n mi. Mi wä kua̱r rɔɔdiɛn wä ri̱t ni walɛ wä kɛ cop ni walɛ kä wa rɔɔdiɛn ri̱t kɛ nɛy diaal wä ba rɔɔdiɛn ri̱t. Nɛy ti kɔn bi duɔth bikɛ yuan nɛy ti nyin ti thilɛ mi dɔ̱ŋ bi nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ tekɛ front line bä thilɛ mi bikɛ lɔ, thilɛ mi bikɛ lɔ ŋɔ̱ŋ. Ani ɣöö nɛnɛ banɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn läär mɔ ja wee nä kukɛ ja̱l ɛnɔ kɛ kuɛ tɛtdiɛn mi ca mat thi̱n bi nɛy nyɔk kɛ no̱o̱ŋ yɛn ɛ walɛ kɛ thaak ni ca̱ŋ da̱a̱t kɔn bi wee kɛ ben. Ba bi jiön i̱ yɛ ɣöö nɛnɛ Salva Kiir kɛ jɛ run waŋ mɛ malumɛ dun an ba kam yɛ kä TV dun ɛ ɣöö ja̱a̱ŋ ti la kumɛ Kiir kɛɛliw kɛn diaal cikɛ jiɛn ci wä Bor. Kä wa guic ni mi nan min däk Junub ɛ lɛŋu. Sorry. Min däk Junub jɛ nan wa guic kɛn täämɛ koc ca jɛ lar ɣöö nɛnɛ dee South Sudan kɛɛliw mi ca naŋ ca käp kä ci dhɔbat kɛ bä tin di̱t bä cikɛ wä riaw wi̱n mi, ba wä jɔl kɛ guic kɛn bikɛ ku loc kä Juba mi kuɛ te decision mi ba ku naŋ kɛn. Kuɛ te wuɔr mi ba ku ŋɔc kɛn. Cɛ na lɛ go̱r nɔmɔ duŋdɛ ɣöö kan nhiam kuny li̱emä kɛn, bi kumɛ ɣac ɣöö bɛ lɛ lɔ lät ɛ jɔw nɔmɔ. Thilɛ kɔn mi go̱o̱r kɔn thi̱n ce̱tkɛ tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ bä ka̱m yɛ kɛ ɣöö la yɛn a ŋäc bä ɣöö nyuɔ̱thkä la yuɔr ni yɛ mi tɔt kä malum bä bäl ba la̱t ni yɛ nyinkiɛn kɔn ɛ wee. Ɣän ɛ mi ciek kɛn nɔmɔ thilɛ kɔn riɛk thi̱n, a iwä freedom fighter ka thi̱n, 72 hour ɛ kɔn dee ca lar kɛn in täämɛ guɛy jɛ cikɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ walɛ. Nɛy tin kɔn ti duɔ̱p diaal guɛy jɛ ba duɔ̱pdiɛn ba guɛny. Kuoth ɛ ɣöö nɛnɛ bɛ yɛ no̱o̱ŋ naath ɛ ɣöö bikɛ ben kɛ nɛy tin kɔn la ruëëc ti kɔn nak kɛ gaat Nuäärä kä bikɛ ben wä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciek kɛn ɛmɔ. Cɛ dee no̱o̱ŋ yɛ bɛ jal kɛ makarponi kɛ ciɛ dɔ̱ŋ bɛ ben kɛ juätkɛ. Ɛ jälɛ kɛ gɔ̱k kɛ kɛ nhial ma bikɛ ben kɛ ben ɛmɔ. Kɛ ɣöö wä kulɛ ben nɔ ram ɛnɔŋ ba wi̱c jiö ji̱n ku wä ku naan lɔ guic ɛn ram mɔ bɛ rɔɔd nyɔm mat kɔr ram la cual Bol Anuäärɛ pan ɛ jɛ. Mëë ci cät cätdɛ na dee a kɔr kä Duk, pa diet kä pa jut pa yam. Nɔmɔ ɛ jɛ nan dɔ̱ŋ dee bä kam yɛn täämɛ. Mi rɛwdɛ, mi rɛwdɛ ɛ luik mi bä lueek ni ji̱ Akobo County. Ji̱ Akobo County bä kɛ luee ciaarɛ jɛ ba lɔ wä jiäk kɛ nɛy ti kɔn la ji̱ Akobo County, Jonglei State. Ala SPLM-IO mëë dan cɛ wur mi la cɔal i̱ mëë ca Doctor Riek Machar Teny Dhurgon mëë ca yiɛn. Ci SPLM mëë dan ɛ la mëë dan ɛ kuany kɛ mi former commissioner ni Pɔw Nyaŋ Tut Jiääk. Ca jɛ ben woc kɛ during ɛ dan ɛ ci Riek Gai cɛ wali cɛ bɛ naŋ kä thuaak kä Jonglei. Kɛ gua̱a̱th ɛmɔ mëë cɛ bɛ naŋ thi̱n ɔ ca wur mi cɔal i̱ Kuëth, James Kuëth Makuac ɛ wec kɔc ca ben kuany. Min ca ben kuany känɛ lät ci IO ɛ la political bureau kiɛ IO wing kä gɛp kä military. Kän kɛn ɛmɔ wen ɛnɛ dee raandiɛn mɛ dee lät kɛ kɛ kɛɛl kɛ ɣöö go̱rkɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö ba rɔ̱diɛn kɔŋ jɔl kɛ rialikä ba mi naan lät ba kɔŋ jɔl kɛ mi ŋa̱c kɛ jɛ. Man mi gɔal ɣɔ̱ŋ ba mi naan lät ba kɔŋ jɔl kɛ mi ŋa̱c kɛ jɛ kɛn a jɛn ɛ naan in cia jɛn nɛn ɛ ɣöö cua jɛ nhɔ a jɛn ɛ kula ruac kɛ kɛ Riek Gai bi Riek Gai bɛ ben bɛ na jiɔ wec kɔc. Ɣän bä ku ben ɛnɛ jɛn wut mi cɔal i̱ Kuëth Makuac ca jɛ woc ɛ IO acting chairman. Ca wur mi dɔ̱diɛn mi ca kuany ca nööŋ kä Akobo County la commissioner wur ni cɔal i̱ John Wi̱i̱ Yual Lul Cam Kuay. Ca James Kuëth Makuac ca jɛ relief ɛ IO kɛ position diɛn kä ji̱ IO. Jɛn tɛkɛ mi ka̱n kulɛ ŋa̱c kɛ kɔn yɛn nɛy ti kɔn la ji̱ Kööbä liɛŋɛ jɛ gɔaa kä mäni yɛn Nuääri kɔ̱kiɛn go̱o̱r jɛ bia ciɛɛr bɛ cop kä kɛn. Tëëkɛ mi ka̱n ŋa̱c Riek Gai mëë ruacɛ pan nɛ jɛ kä Duk. Kɔn nɛy diaal ti canɛ liŋ ɛ ɣöö nɛnɛ ŋu mi ca lat Riek Gai. Riek Gai cɛ riet ɛmɛ lar ɛnɛ. Mi ci Kuëth Makuac walɛ cɛ dee te kä kuäär kä Akobo. Mi a ram mi cakɛ ni raan IO cɛ dee te kä kuäär Akobo. Cɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn nɛy ti ti kä Duk ti kɛ ji̱ Panyagoor kɔn gɔw kɔn kumɛ dan lätdɛ gɔaa ɛ rɛy lɔɔkä kɛɛliw kɛ nɛɛkɔn. Liɛŋɛ jɛ gɔaa kuënɛ kuɛ̈nɛ jɛ. Cɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ kä Duk Padiɛt kɛ ɣöö jathin rɛy jɔam dämɛ wi̱lɛ rɔɔdɛ. Cɛ lar ɛ ɣöö nɛy ti kɔn la ji̱ duɔ̱ɔ̱p pua̱nykiɛn kɛn kɛ nɛɛkɔn ji̱ Lɔw Raar diaal kɔn la Lɔw Greater Lɔw kɛn diaal kɛ nɛɛkɔn ji̱ Akobo, commissioner Akobo lätdɛ kɛɛl kɛ kumɛ. Commissioner Nyirɔl lätdɛ kɛɛl kɛ kumɛ. Nɛy tin kɔn ca rɛydiɛn bi riɔ̱ɔ̱k kiɛ ca bi moc kɛ ta̱a̱ mi jiääk kɛ ji̱ Wuror duŋdu ɣöö bi na lät thi̱n ɛ bum kɛ ɣöö kɛn nyɛ gat tɔ̱rɔ̱ ba kɛ woc. Banɛ bi commissioner bɛ loc wi̱i̱ kä Wuror. Gat ɛ ŋa̱ran känɛ liŋ kä yɛn nɛy diaal ti te kä social media kiɛ comment section. Riet mɔ ni anɛ liŋ ni ca lat ɛ governor bi ta̱a̱ Jonglei State ni Doctor Riek Gai Kok. Ɛn ɣöö ji̱ Akobo commissioner lätdɛ kɛɛl kɛ jɛ. Kä te na ko̱o̱r. Riet mɔ mi kuɛ la ji̱n la kuäärɔ. Mi kuɛ la ji̱n la kuäärɔ ɛŋu di̱t ilɛl ɔ? Mi ji̱n kuäär IO. Manar ma deri relief ɛn commissioner mɔ, deri commissioner mi ci bi wä lät kɛɛl kɛ government, mi ci message ni, ci report ni diaal tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn kä IO, cɛ kɛ bi wä kam government bi ta̱a̱ South Sudan. Government tiɛɛr kɛn Riek Gai. Ca cu woc, ca ram mi dɔ̱diɛn, ca nööŋ mi la ram mi dɔ̱ŋ ci malum mi ci bi wä lät kɛɛl kɛ kumɛ mi ci malum ni SPLM-IO, cɛ kɛ bi wä thok. Nɔmɔ ɛ min dan wuɔc kɛn Riek, mi wuɔc kɛn wut mi cɔal i̱ Kuëth Makuac kä Akobo County ɛ ji̱ SPLM-IO acting chairman. Nɛmɛ ɛ jɛn message nan in cɛ jiɛ ɛ dan ɛ wuɔc kɛn jɛ mi la mi nan in cɛ lat rɛy kuäär dɛ mi nan in tɛth thi̱n. Message mɛ bɛ kulɛ jiɛɛn kä nɛy tin kɔn ti la muɔth ni ni kɔn la kua̱r buɔkni tin te rɛy wec tin kɔn ɛ a rɔ̱diɛn jiɛc kä ɣöö lar kɛn ɛ nɛnɛ Kuëth ci kɛn message kiɛ appointment nan ca a gar ma appoint kɛ jɛ, appoint nan ca commissioner, new commissioner ca appoint kɛ jɛ, i̱ ba jɛ nyɔk kɛ mi ca reject kɛn. My message bɛ wä kä yɛ. Yɛn kua̱r kɔn la kua̱r Kööbä, ti la kua̱r buɔkni ɣɔw, ti la kua̱r ca. Tëëkɛ riet mi la lar kɛ tëë ci yiëë ca lar nɛnɛ. Ji̱n mi jäli kɛɛl kɛ dua̱r la dɔɔr, kä mi jäli kɛɛl kɛ ram mi pɛl la pɛl, kä mi jäli kɛɛl kɛ wään kä bi wään. Min ba kam yɛ yɛn kua̱r kɔn warning nan ba kam yɛ yɛn nan rɔɔdun kɛ dɔɔr. Yɛn kua̱r kɔn la kua̱r Akobo diaal ti la buɔk. Nan rɔɔdun kɛ dɔɔr. Kä nan rɔɔdun kɛ politic. Nɛmɛ mi lɛ rɔɔdɛ mɛ kä Kuëth Makuac kɛnɛ ji̱ SPLM-IO. Bɛ tek mi bi ji̱ kɛ kɔn ni naŋ rɛw diɛ diɔk ci muan ni naŋ ŋuan kɛ ci mac juɔk. Kɛ SPLM-IO mi li̱w gaat kɔn la gaat lɔɔkä li̱w kɛ nhiam front line wi̱ni mi lɔ tek ram mi lɔc lɔ lar wee bɛ lɔ lät kɛɛl kɛ government bɛ ta̱a̱ South Sudan ɛn ku gaat Akobo kuɛ tha̱a̱ŋ ni ɛn ku lɔ wä nä wi̱ni mi kä front line kä bɛ bi te ni lar kɛ jɛ kɛn i̱ ca jɛ bä woc yɛn buɔk wä tɔ̱. From now bi nɛy ɛ kɔn tuukä nɛnɛ cia wä kä government kä bi ni IO bɛ yiëëth kɛ yɛ from day yɛ walɛ nɛmɛ ɛ wä kɛ wä nhiam. Message ɛmɛ ciarɛ jɛ kä a cup kä kɛ. Kɛ ɣöö thilɛ bok wec mi dee lar kä ɣöö nɛnɛ i̱ cɛ kumɛ mi la kumɛ military mi nyieenyni jɛn kɛ regime mi jiääk i̱ derɛ lar i̱ cɛ reject. La nɛy rɔ kän kɛ yɔ̱ŋ gar. Ɛn di̱i̱t nan payɛ kɛt wanɛ mɛ ci Kiir cɛ yuɛt nɛy ti kɔn ti lar i̱ yɔ̱ŋ kɛ kua̱r kɔn ti ka Akobo, kua̱r buɔk ni ɣɔw ti kɔn. Kua̱r cap ti kɔn ti ka Akobo yɛ yɔ̱ŋ. Kua̱r buɔk ni ti kɔn ti ka Akobo County cikɛ yɔ̱ŋ. Ti wa kumɛ mi ti ko̱o̱r wa i̱ ri jak kɛn ci nɛy ri jak. Ji̱n Thɔr Gak ŋɛ ca ŋɛ ruac cɛ ŋɛ dan ɛ wen ɛ nɛ thilɛ ram bi thok ɛ nyɔk kam nhial wanɛ ji̱n nikä. Kueth Makuac dhaatu kɛn ɛ nɛy ɛ tɔ̱. Buɔk ɛ tɔ̱ pua̱nykiɛn cikɛ yɔ̱ŋ kä Kueth Makuac cɛ lät kɛ mi tekä dhip bi ta̱a̱ IO. Cɛ lät kɛ mi nan tekä kumɛ South Sudan. Kä kumɛ IO lätdɛ kɛ mi nan tekä kumɛ South Sudan. Kuɔmi lar kɛ jɛ kɛn ɛ wen ɛnɛ i̱ ci nɛy kumɛ mi te ko̱o̱r i̱ ci nɛy ri jak. Gaat i̱ ci wä ko̱o̱r mäni ɛ buɔk ri kɔn ruac kɛ muth kuɔm buɔk ri kɔn nɛn yɛn kɛ. Ma nan ma ruac kɛ thilɛ mi liɛŋ kɛ kɛn. An mi gɔaa lɔŋ ci ruac kɛ. Ruac kɛ thilɛ mi liɛŋ kɛ kɛn. Ruac kɛ thilɛ mi liɛŋ kɛ kɛn kuɔn gaatkiɛn kɛ kɛn kɔn li̱w wi̱ni mi. Kä ɣa̱c ɣöö ti kɔn tiaar kɛ ko̱r. Dee kɔ tet kiɛ lɔ cuɔ̱ŋ nhial ɛnɔŋ ni kumɛ kiɛ kä South kä Akobo. Kuɔn ram mi lar jɛ wee cɛ bi jiɛɛn kä buɔk ti lar kɛ jɛ wee cikɛ bi jiɛɛn. Kä lar kɛ jɛ ɛ gabana dan ɛ kui̱ lɔ kuany ɛ Pat Bok, ɛ Pat Bok nhiamdɛ. Ɣän ɛ la̱t ɛ kɛɛl kɛ commissioner Akobo nhiam front line kä te na ko̱r. Ram mi ciek kɛ nɔmɔ gaa yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö diaal dee yɛn ɛ lɛl i̱di. Mi canɛ wee kuɛ a yɛ guiy dee yɛn ɛ lɛl i̱di ram mi ciek kɛ nɔmɔ. My message nan in wee kä ji̱ community Akobo mi nan in te kä ground nɛy tin kɔn in te dhɔr cäŋ kä Akobo ti la buɔw. Wuni yɛn buɔw nan a rɔɔdun kɛ siasa bita IO. IO thilɛ siasa this time. IO cɛ thil siasa this time. Pi̱el mɔ la rɛy lɔk mɔ rɛy Greater Lɔw mɔ kɛɛliw cɛ la pi̱el köör. Ram mi jɛn inɛnɛ lo̱w jɛ wee mi nan bi wä kä IO jɛ nan mi jɛ nan ci bi wä. Ɛ rɔɔdɛ lɛ jɔk wee kiɛ macdɛ yɔ̱r rɛy wee bi ji̱ IO ti kɔn in nhɔak kä IO bikɛ yiëë. Already. Kar kä mi ca nyi̱i̱th pal ber ilok thia̱a̱c ɛmɛ gaari kä Akobo. Nyi̱i̱th ca pal ben actually kä Akobo. Nyi̱i̱th ca pal ben ilok thia̱a̱c kä kɔn ti Akobo. Ni ji̱n Kueth Makuac bä deri ɛ nhɔk ɛn ɣöö nɛnɛ bi ji̱ Akobo bikɛ yiëëth kɛ tetdu. Kiɛ bi na rual kɛ tetdu. Kuäär mëë wi̱i̱ thi̱n mëë dan ka̱m kɛ ji̱ kɛ tet ca ji̱ nhɔk ɣöö nɛnɛ bi na ruac dhämänu ciɛ ruac kɛ la jɛ thuɔ̱k. Mëë ca ji̱ jiök ci jiɛɛn bä la puɔ̱nydu bi jiɛɛn bi wä nyuur bi business ni ku bi wä lat kɛ mal. Go̱o̱r jɛ ɣöö ji̱n bi li̱w kä Akobo. Go̱o̱r jɛ bi gaat ŋuan bik li̱w kɔɔr. Kɛ you make sure ni dee inan te kä Akobo puɔ̱nydɛ kɛ rɔadɛ tekɛ mäc ti kɔn juɔc ji̱ kɛ nɛy tɔ̱ ca rɔ̱diɛn jɛ tɔ̱ wä kɛ nɛɛku. Ni gɛ̈ɛ̈t mi nan te kä Akobo tekɛ mäc tin kɔn juɔc ji̱ kɛ ŋa Akobo ni kɛ nɛɛku tɔ̱ ci lar kɛɛl jɛ tɔ̱. Li̱p ɣöö cap kɛ kɔ̱kiɛn kä Akobo. Kä ɣä mi nan dee lar yɛn buɔk tin diaal a kɔn, including my bok bä kä ɣä. Tɛɛrɛ idiɛn nɛy ti kɔn. Ko mëë wee wa jɔk in däm dhɔaat ma dee rɔɔdɛ kuɛn jɔk ta̱a̱ buɔk mi cɔal plan ni kɛ plan ka̱a̱ŋ wi̱ni mi tɛɛrɛ inɛn in dɔaar kɔn yar cuŋ. In kɛn nɛnɛ ma ca kuëë ya dee woc. My message bɛ wä kä yɛ wen ɛnɛ, be careful kɛ rɔɔdun. Be careful kɛ gaatkun, be careful kɛ kuakun, kɛ resource-kun ti kɔn a pur yɛn kɛ bɛlkun. Guɛy ni gaatkun kɛ jäpɛ. Guɛy ni gaatkun li̱w. Rɛ̈t ni ti kɔn a gaat ca gua̱n ni kɛn wen a pan a jɛ kum pɛn jot. Gaat ni yɛn ji̱ Akobo ka yɛ kui̱ ŋuan ka yɛ bɔk ri kɔn. Thɔr gaŋ gaat wä yɛn yi ti ni bɔk ri kɔn yi dee duac ni mac. Kok bɔk ri ku tha̱a̱ŋ bɔk ni lɛ wee mi li̱w gaatkiɛn, including kɛn. Kɛ bɔk ri dee wä lar nɛ nɛ ku i̱ Kuëëth Makuac mi ca woc ɛ ɣa̱c wee mi te ko̱o̱r i̱ ɣa̱c te wi̱c kɛn i̱ bɔk ri kɛ bɔk ri a go̱o̱r lia̱a̱. Ila lar kɛ gat dee riam a jiäk. Ciɛ ram mi go̱o̱r lia̱a̱ ram. Kä ɣä min dee kam yɛ yɛn bɔk ji̱ Akobo, yɛn bɔk Akobo amäni yɛn intellectual ni tin kɔn te kä Akobo. Wänä ɣän bä yɛ lueek bä. Yɛn gaat kɔn la intellectual kɔn te kä Akobo ti lät kä manadhamat. Ala wec mi lät yɛn thi̱n tämɛ jäl yɛn ni kɛ mal, jäl yɛn rɔm yɛn gaatkun. A ɣöö tɛk kɛ mal puɔ̱nydɛ Akobo kä rɔadɛ. A ɣöö thilɛ ko̱r mi tɛɛr kɛ rɛydɛ. Mi wä yɛ raan a wä jakä wen ɛnɛ ba ka̱m kuäär. Kä run bɛ lar cɛ bi ben piny bɛ rɔɔdɛ moc group mi derɛ mobilize mi jɛn dee dhɔr derɛ däk kɛ jɛ. Yɛn in kɔ la intellectual i̱ wen i̱ muɔc rɔɔdun. Kɛ riet nɛmɛ bɛ yɛ wä jiɛ ji̱ ram mi te piny ɔ. Mɛ guiy jɛ ciɛ mɛ la̱t kɛ kuëë yɛ gɔaa kɛ ji̱ mɔ. Run bɛ ji̱ lo̱c jɛ. Kä ji̱ ram mi naan lar jɛ wee mɛ la̱t kɛ kuëë cɛ gɔaa. Luee ram mi naan mi ŋi̱c ji̱ ram mi ŋi̱c jɛ wee cɛ gɔaa nɔmɔ, luee ram mi naan ŋi̱c jɛ kui̱ jɛ wee nɛnɛ nɔmɔ lät mɔ jiɛk. Wec la gaŋ nɛy ti ci gɔ̱r. Tin kɔn ŋa̱c kɛ mi naan bi wä tuɔɔk run. Kɛnɛ dee ni tin kɔn guɛc kɛ security wec kɛ kɛnɛ ni kɔn la gaŋ kɛ wec. Cap ti kɔn pur raan ki jɛn kɛ bɛl kɛ ba bä kaŋ ni ciem ca kaŋ te mɛ wur yɔl kuëth ma kuay. Ɛ wä bɔk war rɔ̱diɛn cuɔ̱ŋ bɔk ri kän gɔ̱r. Wa rɔ̱diɛn cuŋ kɛn i̱ kɔn i̱ ci nɛy ri jak. Ga kuɛ la kui̱ tɔ̱ rɔw mi ŋuɛn ɛ ga̱a̱c. Gɔaa ɣän bɛ̈ɛ̈l ɛmɛ bä nyɔk käm gua̱nan ni Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Bɛ̈ɛ̈l ɛmɛ bä nyɔk ni luc ɛn rɛy thi jiɛn. Ko̱ mec ŋi̱i̱c ca bɛ bi ca ba lar nɛnɛ i̱ cä kumɛ ɣɔɔ dɔr aga. Ɛ wec ɛn a ŋi̱eec kɛ jɛ mëëdan nɛnɛ i̱ ji̱ la wa kuany cäŋ ɛ muɔth inin. Tëëkɛ kum mi te kä movement ya jama, tëëkɛ kum mi te dɔɔr mi la kuany kɛ ɛ muɔth inin. Ka yɛn ɛ te comment section ɛ gaa luaak ɛ gaat cia mëë liŋ gaat. Kumɛ mi te dɔɔr mi yiëëth ni jɛn kɛ mac, jɛl jɛn kɛ mac yiëëth ni jɛn kɛ na. Yiëëth ni jɛn kɛ wec li̱w tha̱a̱ŋ nath thi̱n ca mɛ kuany gaat ɛ muɔth inin. Ɛ jɛn cikɛ duth thi̱n in täämɛ mɛ ca ŋa̱cni ɣöö ɛ kumɛ mëëdan. I̱ ca lar nɛy ti nɛnɛ i̱ jɛ raan ɔ naan bi nɛy ruac ni ŋa̱ni nɛmɛ mi ruac ni kumɛ mi ruac ni dec mi ruac ni dec mäcni. Cɛ ruac ni nɛy ti tëk. Ruac ni dɔ̱mac na näk raan cɛ ruac ni ram mi lar jɛ i̱ cɛ dɔ̱mac bi guɔ̱ɔ̱r. Ram mi jɛn cɛ dɔ̱mac bi guɔ̱ɔ̱r wi̱c min ram mɔ cɛ lar ram mi cu ɣa̱ ɣɔn min a i̱ ɣöö. Yɛn nɛy ti kɔn la intellectual kä köpɛ kɛɛl kɛ dec ni kun kɛ nɛy ti kɔn kuɛy kɛ thuɔ̱k wänɛ ti ŋa̱c kɛ thuɔ̱k wänɛ lueek bɔ. Buɔkun tɔ̱ wän lueek kä Gat Nyaŋ Lɛw mɔ. Rɔɔdɛ woc wi̱i̱ kɔam from today ya wee nyuur cäŋ dhɔr. Bɛ business ni kɛ ti kɔn ilɛp rɛy wec bɛ nyin kɛ wä lät kɛ mal. Wee luɔc kä man dhɔm bɛ wä lät kä man dhɔm ɛdɛ kɛ mal thilɛ mi bi nyɔl. Wuni mi wä yɛn moc kɛ leep. Wurɛ kuëth ma kuay nakä ni ji̱. Ɛ kɛ nɛy tɔ lar kɛ tɔ nɛy ni cuɔ̱ŋ tetkiɛn nhial tɔ i̱ ci nɛy ri jak ɛn ɣöö nɛnɛ ca ji̱ relief. Nɛy tɔ nakä ni ji̱ Gat Nyaŋ Lɛw bi liɛw. Wurɛ cukɛ liŋ. Gat Nyaŋ maar cukɛ liŋ wurɛ. Kɔm mɔ mi ca lar wee ca ji̱ woc thi̱n thom ni kɛ mal bi buɔk ni kɛ diaal bikɛ kueŋ ni piny mɛn i̱ stamp de. Bi wur yual i̱ wi̱c yual lul cam kuay bi jiö ja̱ŋ Gat Maar kumɛ ɣa̱c wee wen lɛ ni lɔ käp. Wurɛ bi luar rɛy jal kä Akobo a ji̱ ca wä thäku. Mäni gaatku ŋäcni tëë kɔn ɛ ji̱ tuɔɔk. Kä ɣa̱c wee kɛ kɔr run dee wä kä Akobo. Ɣa̱c wee näk na kä thil ram lɔ riet thi̱n ba ji̱ näk ni rɛy ciɛ muɔɔri kä thil ram bi lɔ ruac jɔɔdu kä Akobo. Tëë ci tuɔɔk bikɛ car kä tuɔɔk kɛ niɛŋ kɛ ɣöth ra dhuaarun. Bikɛ car kä ti ciek kɛ tɔ̱tɔ̱ ɛ ɣöö nɛnɛ mi wɛ tuɔɔk kɛ ji̱. Bi ciɛ muɔɔr mi wi̱i̱ li̱w kä ciɛ muɔɔr kɔ̱kiɛn bikɛ lɔ teni kä mi wi̱i̱ tek kä nɛy tɔ̱tɔ̱ yi̱ ɣam tɔ bikɛ ku lɔ te weni. Mi ci gua̱a̱th nyuuri do̱ ciɛ ku rialikä mi dɔ̱ŋ bi wä kä Juba kiɛ bi wä Ethiopia kiɛ bi wä wɛɛr gua̱a̱th bi wä thi̱n ɔ. Wurɛ rial nɛy ɛ tɔ̱ kä tɔ̱ ka̱a̱ŋ kɛ ji̱ tɔ̱ nɛy ɛ tɔ̱ ka̱a̱ŋ kɛ ni ji̱ thilɛ thuɔ̱k mi rial la̱r ji̱ kɛn. Ay ɣöö mi wi̱i̱ kui̱ bɛ yiëëth kɛ yi̱ kɛɛl kɛ nɛy tɔ̱ ni wi̱i̱ thi̱n Akobo caŋ nɛy tɔ̱ kɔrɔ la yiëë bɛ. Kä bɛ yi̱ joc kä bɛ yi̱ nä. Bɛ yi̱ joc kä bɛ yi̱ nä. Please be careful. A ji̱ ca dry, ji̱ ca gɛr ɛ nɛy ti te Bor ti te kä kumɛ kiɛ. Ɛ ji̱ ca gɛr ɛ nɛy ti te kä Köpɛ ti kui̱ mi nan lät kɛnɛ ca bi kɔn cä thar yɛn kɛ wi̱diɛn. Dee yi nhɔn tämɛ nɛn kɛ ki̱t kɛ mi nan pan ni nɛnɛ ca gar mɛ woc ci nɛy ri jak kä wäärä pay wuɔ̱n tämɛ kɛnɛ caŋ da̱a̱r ɛm kui̱ mi dee tuɔɔk kɛ. Wärä Gat Nyaŋ Maar ji̱ ca ɣɔm gat mɛ kuac cɔɔkä. Ɛ ji̱ ca ɣɔm ɛ ciɛ muɔɔri ti individual. Raan kä ruaadɛ bɛ i̱ bi jiöm latkɛ ɛ ka i̱ ci nɛy ri jak nhɔakɛ ji̱ plan ɛ wee bi tëë kuäär kɛn plan kɛ ŋa̱ni dee i̱ nhɔk ti ma ji̱ ɣac wee ri li̱w ɛ front line kä Pajut. Nɛy tin dee ji̱ nhɔk kä front line ti ci ma nɛy ti kɔn te front line kä Pajut. Ŋɛm ŋɛm Nyaŋ ma Luaal kɛnɛ wä tɔŋ liɛ kɛ wäl kɛ luk ba yɛ. Tin kɔn te front line mi ka̱n lar kɛn wä kɔm ci nɛy ma nhɔk nɛy di nyuur. Kɔn ni ŋa̱cni ɣöö nɛnɛ yɛn ji̱ Akobo mi raan bia kɔn jɔl kɛ ŋa̱c kɔn a ŋa̱cni nɛy tëë kɔn tëë war kɛ gat ko̱r gat luaak. Kä Wuror nɛy tëë kɛn gat ko̱r gat luaak mɛ cɛ bi jiɛɛn kä Nyirɔl kä Wuror ɛmɛ ɛn ni dhɔra bi ni yiëëth kɛ yɛ. Kä ca jɛ jo̱o̱c nɛy rɛy mäcnikiɛn tëë kɔn tëë tekɛ thi̱n nɛy tëë kɔn tëë wur kɛl gat ko̱r gat luaak kun cɔɔl luaal. Ci mɔ aŋa̱t kɛ thɔɔri wur mi la cuali bok wur di̱i̱t mi kɛnɛ da̱k kueth kanikä. Kanikä dämi kɛnɛ yɛ kɔn kanikä gat ko̱r gat luaak kɛn nɛɛkɛ. Yɛn ji̱ Akobo kɛ ɣöö yɛ la car mi ci tuɔɔk nhiam. Nɛy dee kɔn ya rɔ̱diɛn la kɔr gat ko̱r gat luaak tëë kɔn kanikä dämi. Ka̱n kä jo̱o̱c the same life min bi tuɔɔk kä yɛ mi wee känɛ cia jɛ nyɔk in walɛ bia wee wurɛ Gat Nyaŋ Lɛw bi li̱ew kɛ nyuur ni cäŋ. Bɛ tuɔɔk kä yɛ soon kä kɔn nɛy ni kɔn la citizen ni dhɔaar thilɛ bi nɛy lɛl bi nɛy yiëëth wi̱i̱ a ba inä thilɛ mi ŋɔak. Thilɛ mi ŋa̱a̱k jɛ. Yɛn bɔk mi wä kään ɛ yi raan ɛ guic bɛ wuur cɛ ri kɛ da̱k kueth. Kä Köpɛ bɛ wuur cɛ ri kɛ da̱k kueth kä cɛ bi cop Bor. Kɛ da̱k kueth tɛ duɔ̱m yɛ ŋa̱c thi̱n. Ci raan bi cop Bor. Ŋa̱th jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ Lɔw cikɛ thil forgiveness, cikɛ thil päl kä kɛ ram mi laar jɛ ɣöö nɛnɛ bi te kä kumɛ kiɛ rɛy lɔɔk mi naan cikɛ thil päl kɛ jɛ. Thilɛ kɛ päl in täämɛ kɛ ram mi tɛn juɔc kɛ ji̱ whether ji̱n ŋa ba juɔc kɛl kɛ män ku gaatku. Bi wä. Ci Lɔw diɛɛr kɛ jɛ ɛn mɔ. Message mɛ dee yɛ ka̱m buɔw kɛnɛ kuëth Nyalɛw kɛ nɛɛkɛ ti kɔ̱kiɛn kɔn ka̱ŋ kɛ ji̱. An Nyalɛw bi liɛw ma wä rɔɔdu. Wä rɔɔdu wi̱i̱ kɔam ma. Nyuuri wä nyuuri dhɔr. Bi kiɛt bi wä guic ni kuurdun yala ci thuɔ̱k thi̱n. Thil ram bi nyuɔth ci kui̱du ciɛ la̱t. Ɛŋu nyɔk wä kɛ go̱o̱rä? Ji̱ ram mi ci kui̱du la̱t ci ɣac ɣöö ciɛ lät kä ci lät kä ɣac ɣöö gɔaa kä ci ɣac ɣöö lät kä kä ci ku lät kä duɔ̱ɔ̱pdu mɔ wëë kɛ ji̱ mɔ kä wurɛ kä ciɛ ku cuŋ lät kä enough. Cɛ thuɔ̱k. Ji̱n ruac yɛ dan ɛ lat kɛ riɛk ga̱a̱c. Kä ki̱ni bä raar ɛ bi ɛ ben gak. Kɛ ji̱n mi ji̱ ram mi guuri ŋuɔ̱t a i̱ ɣöö puc ruac a la riɛk ga̱a̱c kä duk di̱t bä raar wiee thi̱n thaak ɛ dan ɛ ruac kɛ jɛ di̱t na jiɔ ruac la dee riɛk ga̱a̱c ɔ kar ciɛ thuɔ̱k ɛ a kac kä jɛ. Ɛn cä lät kɛɛl kɛ kɛ dee lät kɛɛl kɛ di kä kɛn kɛ ji̱ kumä lat kɛɛl kɛ kumä ɣac ɣöö. Lakin under him kɛ ɣöö ɛ gabna wec kɛ ɣöö ŋuɔ̱n a kɛɛl kɛ jɛ kan te nɛy kɛɛl kä Joŋley. Okay, ma mi cɛ ben cɛ wee tɛm bɛ wä lar bɛ ben ciɛ mëë cɛ ben. Lakin ci jɛ gak. Lar in cɛ ruac ni ji̱n ala ɣöö ji̱ ram mi ci wi̱du tɛk kä kumɛ kiɛt actually. Yɛn ji̱ köp cuɔt jɛ guic ɣöö kuëth Nyalɛw wä dɔ̱ŋ i̱ ram mi ŋot ɛ ɣöö nɛnɛ jɛn ɛ ŋa̱t ikä jɛn i̱ raan ɣac ɣöö. No, ciɛ ɣän. No. Kɛ ram mi ruac wal i̱ ɣöö nɛnɛ lät nɛy kɛɛl kɔn commissioner bɛ ta̱a̱ Akobo. Kä te na li̱th kä pɔr online. Te na ko̱o̱r kä wɛɛ ruac nhiam ko̱o̱r ɛ ɣöö kɔn lät nɛy kɛɛl kɔn commissioner bɛ ta̱a̱ Akobo kɛnɛ commissioner Nyirol. Ram mi ciek ram dee yɛn lɛli kuëth kä ni ji̱n dhaat dee i̱ duac mac dhɔr. Cäŋ mi wi̱i̱ lan i̱ wen ɛn ɛ ya i̱ jak wa i̱ ka̱ŋ bɔ ji̱ ram mi dee duac mac dhɔr. Kɛ ɣöö ki̱n ben nhial ɛ bi kumɛ ɣac ɣöö bi jiök ruac ya lat kä duk ɔ ɛ wun ya riɛk ga̱a̱c ɛ kac kä niɛp ɛ lar kɛ. Ciɛ ji̱ ram mi dee duac mac ɛ thɔr gaŋ. Ci kän. Ɣän dee lar yɛ ruac mi ciek kɛn ɛmɛ ɛ wen ɛn ɛ kɔn, yɛn ji̱ Akoba, be careful. Be careful. Kuëth Nyalɛw a nyuur cäŋ thilɛ mi cualɛ rejected. Rejected lat kɛ bɔw nyuɔthɛ kɛ yɛn kum mi nan ti wi̱c bɔw nyuɔthɛ kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn bɔw ɣɔw kɛ nyuur thɔŋ mi. Ɛ kɛ nyuur cäŋ ni wi̱ni mi. Ɛ ka̱ny ca wä ka̱ny kɛn kä wä päth bi ta̱a̱ ma päth. Go̱r kɛ kɛ ŋu go̱r kɛ kɛ mɔ. Kɛn kɛ bɔw kɛ ŋuni kɛn. Bɔw köp ti kɔn kɛn kɛ ŋa̱ni kɛn pa̱ny kɛn kɛ ŋa̱ni kɛn. Tin dee kɛ wä nyuur ɛ wa na jiɔ ci nɛy reject wa i̱ reject Riek Machar ja̱ rɛy kä thi̱ji̱n. Kuɛ la ŋa kual ŋäth kɛn ɔ. Kɛ ɣöö kɛn mi kual guɔ̱ɔ̱r wen ɛnɛ kɛ ɣac ɣöö kä te Riek Machar kä tɛ̈r kɛ ko̱r kä Pɔrɔlany kä Pajut kä kɛn i̱ ca wur mëë ca jɛ bi woc ɛ ɣac ɣöö kä kɛn kuk la nɛɛŋa. Bɔw cikɛ yuɛt ɛ ca leny ni Kiir ɛ kɛn. Bɔw cikɛ yɔ̱ŋ ɛ ca leny ni Kiir ɛ kɛn. Bɔw Akobo cikɛ yɔ̱ŋ ɛ ca leny ni Kiir ɛ kɛn. Including Garmar nan bok bä in te rɛydiɛn cɛ yɔ̱ŋ cɛ leny ni Kiir. Ku mi guur yɛn ni ɣac ɣöö kuëth Nyalɛw a wä nyuuth ɣɔr a wä kä thuk ɛ business ni kɛ wɛl a cɛ thuɔ̱k. Thil ram mi thiec ɛ kuec ɛ lät. Lakin mi wëë buut ɛmäni run kɔn ɣac ɣöö kɛɛliw ni kä Pɔrɔlany ɛmäni a kuɔth dhar bi nɛ yak cin kan again yɛn kɛɛl kɛ kuäärun kuëth Nyalɛw. Thilɛ kɔt diɔ̱k kɛnɛ ŋuan. Kɔn ji̱ ɣac ɣöö kui̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mäni yɛn ɣac ɣöö in diaal kɔn ti wi̱i̱ni gööl. Ram mi tekɛ ŋäc kɛ jɛ ŋa̱r mɔ la̱rɛ jɛ ɣöö wër ruac lät mɔ cɛ bi pal. So nɛmɛ ɛ jɛn ɛ nan ɛ dɔ̱ŋ ba bɛ kam yɛ ɛn täämɛ ba mat kɔr, news ni kun riɛtdun kɛl nan ɛ ca kam yɛ. Banɛ kä wä nyɔk ɛ liɛŋ ni walɛ kä gua̱ndan ni Chief Isaac Gɔɔk kui̱ ruac kä bä wä bɛ raar bä ni walɛ kɛ wä ci jɛ ŋuan news ɛnɛmɛ. Ba bɛ thop ni lui̱k ɛmɔ ɛ ŋot ɣɔw kɛ run waŋ kɛ wä bɛ kul tekɛ ram mi riŋ mi jiök ji̱ Akobo ɛ wërɛ tɛkɛ mia mɛ lɛ rɔɔdɛ kä yɛmɛ jiɛkɛ. Kä ba bɛ kam ni yɛmɛ nan ɛ no̱o̱ŋ dee ni Bor dee nan ca gɛr Bor thiaŋ ɛ bee. Ciɛ mi wä ko̱r kä Pɔrɔlany jɛ dee mi wä ko̱r. Kɛn kɛ nɛy ti bee ni kɛn ko̱r bɔk kɛ kɛn commander diaal kul duŋ accept Kiir kä ruaadɛ jɛn duth kä Juba. Kukɛ lɛ ben kä ɣöö kɛn ba mi naan ba ben na ben na mi juɔc dee in ti naan ba ben guic kɛ kɛn. Mi walɛ wä kɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö ba assess kiɛ run pa̱a̱r ri bikɛ loc jɔk. Duŋdɛ ɣöö min ŋa̱a̱th mi naan ba lar yɛn nɛy ti kɔn diaal kɔn ti dup diaal. Tin kɔn ti dup ji̱ ɣac ɣöö be careful. Ŋa̱a̱th jɛ gɔaa 72 hour te ca tuɔɔk yɛ ji̱ ɣac ɣöö cikɛ thuɔ̱k. Cikɛ thuɔ̱k muɔthin mi kä rɔɔdɛ woc gɛ kä gɛ̈ɛ̈dɛ. Ɛmɛ go̱o̱r jɛ nɔmɔ cɛ ɣac ɣöö go̱o̱r. Soon kɛn dee gar rɔ Bor bä ɣöö dɔ̱ŋ ba ŋa Bor thɛr ma lar. Ɔ wa maluma thop ɛnɛ ma ley garɛ. Ci thuɔ̱k ɛ dee kɛr ɛmɛ mɛ ni jɛ nan nɔŋ dee lar yɛn nɔmɔ. Bia tekɛ mal ba rɔ̱dan nyɔ jɛn walɛ kɛ thaak na la no̱ŋ yɛ news kɛ jɛ. Kɛ banɛ thaak ni nyɔ liɛŋ ni walɛ kɛ gua̱n ni ci bay dhɔk gɔk kui̱ rɛ. Bia tekɛ mal a Kuoth Nuɔrɛ a cuŋ kɛɛl kɛ yɛ ka cuŋ kɛɛl kɛ ni ti kɔn te Pɔrɔlany. Bye bye.